Maka bansa nyang ka dilawan nyan ka lé keureubeuen. Jih ka sadar menjadi saboh bansa nyang jitem meudong ngon peurintah Allah, hana jak meudong ngon peurintah manusia. Hah? Sabab peuseulamat bansa dan agama di Aceh nyan, peuseulamat bansa dan negara di Aceh nyan ateueh nan negara Islam. Dan hak bansa Aceh, tanyoe hana tacok nanggroe gob. Pakon na beugitu lôn peugah ata nyoe dipelintir atau di-framing, dibeugét kalimat bias, seuakan-akan lôn teuna ulama ipeugah. Berarti kan cukup keji dan kejam nyang mé fitnah nyoe. Talakée doa beupanyang umu. Hah? Beuditeumé rasa keumeurdekaan nyan dan beudilakée meu'ah bak Allah, bék lakée meu'ah bak lôn. Sabab lôn, lôn peumeu'ah nyan, lôn anggab nyan bijéh bajeueng sabab. Ijih aneuk bajeueng jih silagée nyan ipeugah haba. Meuyah taituri, meuketurunan hana itu tho. Keupeue tapeuteupat? Man gét cit Teungku Hasyim bunoe geuék bak grup bijéh-bijéh bajeueng nyan, ka geubaca doa Ayah Hasyim bunoe. Na lôn yue Ayah Hasyim. Turunan dari Pancasila nyoe mengakibatkan 80 thon sistem Indonesia nyan porak-poranda, keu negara kolaps. Dan laporan Bank Dunia bahwa berdasarkan ketahanan ekonomi Indonesia atau ketahanan pangan Indonesia yang digambar-gambor oleh Presiden baru uroe nyoe, ternyata persis lagée kapai phak watée di segala meureuek. Kalau takalon uroe nyoe, BLT nyan sumber jih dari pane? Hah, maksud jih sumber dana jih dari mutang kan? Sedangkan negara ka defisit, negara ka rugoe, negara ka kolaps. Bagaimana cara jih bagi BLT meunyoe kon dimutang, laén beban utang ditanggong lé pajak rakyat. Pajak itangen, pajak Honda, pajak nyoe, pajak jih. Sedangkan bumoe dan air yang dipeugah bunoe lam pasal 33 nyan dikuasai oleh 2% dari penduduk Indonesia dan oleh oligarki dan kapitalisme. Hai peumodal. Tapi beda dengan negara Islam Aceh berdasarkan Quran. Di dalam Al-Quran jelas kepada Allah, geuyue bayeue jakeuet. Keureuja polisi ju, tameungon ngon polisi mantong. Hayeue that. Kepolisian Meuraxa Banda Aceh, Satpol PP, WH itu bekerja sama dengan tim gabungan mereka untuk merazia tengah-tengah malam. Itu mé awak meukat-meukat martabak berapa hari yang lalu. Nah, ni kan? Nyang peureté-peureté awak meukat martabak itu. Lôn nyang hayeu teumikir, i Mesir, di Mesir, tahu, neuteupat Mesir deh, bèk keu peugah. Han teupat? Bangka, neuteupat? Han teupat? Di Mesir na martabak, Teungku meutuah. Di Bangka na cit martabak. Buktinya, awaknyan han ék meukat lé ideh, hana göt. Ibeudôh awak meukat martabak i Mesir, nyang meukat lah martabak Mesir, ka u Bireuen. Óh lheueh nyan na martabak Bangka, ka imeukat di Bireuen, ka na martabak Bangka. Di martabak-martabak cuang inoe keudéh Banda Aceh nyang meukat, pui peugöt mai. Nyang martabak cuang lagu rupanya Aceh. Iya, ibu tu mikir ka. Ya kan rata-rata yang meukat martabak 22 thon, ya kan? Martabak cuang nyan. 23 thon, 24 thon. Tapi dari sekian banyak nyan toke-toke martabak nyan, na nyang 40 thon lom inan. Peue martabak lom 40 thon. Artinya kan, 40 thon mantong geutai, nyang meunan cara tapeugah. Padahai meunyoe umu-umu lagèe gobnyan 40 thon nyan, hana payah nyang meukat u Banda Aceh. Itu kan salah seorang dari warga Medan ya, Sumatera. Ha? Ya teutok ngon keunoe. Ya, seperti Fir'aun ideh, ya keunoe ya teutok Fir'aun inoe. Nyang tapi-tapi Fir'aun ideh meukat martabak. Padahai meunyoe jih Medan, nyang martabak cung jih nyan hana payah nyang meukat u Aceh tadi, daerah Kampung Lalang nyan di Pajak Pagi, sigoe ngon ureueng phon jitulak lagot hit. Cukup bangsat ka, pui peugöt buet di Aceh. Nabi Allah Musa tinggai lam istana Fir'aun, 30 thon geupajoh bu Fir'aun, tapi Nabi Musa teutap nabi, hanjeuet keu Fir'aun. Ijai bansa ku usung keudeh u Jakarta, barô lhèe boh periode woe ka jeuet keu Jakarta, peue paléh ka peugöt buet. Rumoh geudong keujadian 1989 sampai 1999. 99 meusambong lom, yaitu Simpang KKA. 2003 meusambong lom, yaitu Jambo Keupok. Brat jipoh bansa teuh. Gadôh meuploh ribèe nyawöng bansa Aceh. Jadi uroe nyoe perdamaian nyoe adalah kon untuk teuneuk meulemak-meulemak droe teuh dalam ajang partai. Pikirkan bagaimana banyaknya korban ateueh rakyat Aceh. Uroe nyoe ci musoh siat. Geutanyoe terselamatkan akidah. Itu yang utama. Selanjutnya dari bidang fikih, tasawuf. Nyoe taikuti arahan daripada alim ulama agar mendapatkan keselamatan dalam kehidupan dunia wal akhirah. Termasuk delegasi daripada Uni Eropa, na peuet droe malam nyoe nyang turut mendampingi ulôn tuan, yaitu Mister Azhari dan rekan-rekan beliau turut geuramaikan acara geutanyoe untuk geuneuk kalon sebesar apa antusias masyarakat terhadap perayaan Hari Milad MOU, Memorandum of Understanding. Aktivis atau delegasi daripada perwakilan Uni Eropa nyang ka berhadir bak malam nyoe, nyoe bék neuanggap sepele, nyoe geuneuk nilai bak malam nyoe dit na keucintaan rakyat Aceh. Apalagi kan tadi sempat beredar yaitu video tentang pengibaran bendera. Kan? Bah beu ék keudeh bendera meutuwah nyan. Hai tanyoe pih uroe nyoe padum thon ka damé? 18 thon ka damé. Hah? Dit ka perwakilan Aceh nyang geutanyoe kirém baik di tingkat kabupaten, di tingkat daerah, bahkan sampai pusat. Dari 2007 udeh keu 2012. Ha? Dari 2012 diék lom sampai ke 2023. Kon dit perwakilan nyang takirém lé geutanyoe rakyat Aceh keunan dalam gedung parlemen. Tapi hasilnya uroe nyoe neunilai keudroe lah. Nyan siôn bendera han ék tapeujuang uroe nyoe. Ha? Jadi nyang ukeue nyoe na lom, na lom ukeue nyoe Teungku meutuah. Maka untuk ke depan kita serahkan sepenuhnya kepada rakyat Aceh. Neukalon ubé-bé na nyang ka lheueh tausong beurakon. Na geumusu lam gedung parlemen untuk maslahah Aceh. Meunyoe teukeudi hana, hareuem neupiléh ukeue nyoe. Tingkat hana peue neupeutrok jong na peue. Eunteuk teuga sa tapeugah haba, ai peugah pencemaran nama baik. Nyang keu nyang ka leupah uet bansa geutanyoe tu. Ada dua apa, ka hana treb ban mantong kan? Ban mantong meunyoe na duek ka 5 thon sapo. Artinya 5 thon sapo tateumé uet péng Jakarta lah. Na iba keunoe, iba keudeh, iba u Bali dua malam. Nyang hireuen lôn watée woe pakon beurubah pikeran bansa lôn. Padahai tujuan kamoe rakyat uroe nyoe meupiléh droeneuh, meupeuék droeneuh keunan sebagai perwakilan untuk menyuarakan aspirasi dan suara-suara rakyat. Tapi ingat siôn bendera uroe nyoe hana iteumé ék lom di Aceh ka 18 thon. Peue atra neupuliek inan lam parlemen geutanyoe. Nyan siôn bendera pih hana soe pakoe uroe nyoe. Jai that persoalan laén uroe nyoe watée takalon seolah-olah dewan daripada geutanyoe rakyat dari geutanyoe bansa Aceh nyang tausong keunan lam parlemen mandum iem. Seungab seribu bahasa. Keucewa Teungku meutuah. Ha? Ho droeneuh ka dewan-dewan nyang phon dari thon 2007 keudeh. Lheueh damé phon. Ka mulai neuusong, oke lah, ék pertama, yaitu tingkat gubernur itu dengan daripada arah independen, kon jalur partai. Ha? Óh lheueh nyan teuma, ka mulai rot jalur partai. Peue atra lé nyang jeuet taharab? Nyang barosa keujadian jilhoh rumoh geudong. Iem awak droeneuh lam parlemen inan. Ha? Seolah-olah, ini seolah-olah nyoe. Ha? Seperti ada kong kali kong kita jalo ku. Nyoe neudeungoe, neudeungoe bak malam nyoe neudeungoe siat. Dalam pina rekaman ini kan beredar ini kan. Ha? Fir'aun kan? Fir'aun, na ingat neuturi Fir'aun. Kiban turi kadang lawét nyoe kan ngon Fir'aun ilmu. Kisah Nabi Allah Musa Teungku meutuah. Nabi Allah Musa tinggai lam istana Fir'aun, 30 thon geupajoh bu Fir'aun, tapi Nabi Musa teutap nabi hanjeuet keu Fir'aun. Itée bansa kusong keudeh u Jakarta, barô lhée boh periode woe ka jeuet keu Jakarta, peue paléh ka peugah buet. Pike bék keu bansa, bék bangga keunong péng Jakarta, utak-utak ka lagée Jakarta. Watée tausong phon hayeue that, hayeue that ngon dua. Barangkali jeuet neukalon han beutôi. Seungsara nyang membawa nikmat teutap timses, nyan timses teutap. Nyoe watée keureuja kon lé keudeh timses. Sayang-sayang, cuma kiban tapeugah ma timses pih sigoe-goe teumé péng. Ba? Nyoe watée peuék baliho kon lé keudeh timses. Teunak gob-gob lom, ata gob hana sibeue ata kée. Ngon-ngon Syahrama geujeuet hana pajoh bu lé gara-gara spanduk gob nyang bak timang. Gudum meunang nyang tapeurtahankan lé geutanyoe, nyang tapeujuang lé geutanyoe, bum meunang. Ka leupah keudeh u Jakarta. Piôh syara beuh, piôh. Di Aceh leubeh kureueng Teungku meutuah, meunyoe tahitong keucamatan 276 boh keucamatan. Seuluruh ita peugah. Ha? Untuk setiap keucamatan bék le-le Teungku meutuah beuh. 2 juta sapo mantong teuti. Ka lheueh na baliho, ka lheueh na keu ongkoh ék tiang listrik inan, ka lheueh keu timses, ka lheueh keu ongkoh teumeunak, ongkoh asah parang, ka dum pukana inan. Bak 2 juta nyan. Neusie kali siat. 2 juta kali 276, padum iteubiet péng? Rab siteungoh miliar, Teungku meutuah. Taék teukeudeh u Jakarta nyoe. DPD lah umpamanya, karena kan mencakup kepada keseluruhan. Nyan teuta-ék lagée nyan lulôi. Yang pertama dilakukan ialah wit kartu. Nyan ka pasti. Iwit kartu, Teungku meutuah, ngat putôh hubungan ngon timses. Mah ai tabi péng tatui. Nyang ka habéh siteungoh miliar leubeh nyoe. Tahun pertama wit kartu lé. Nyan tahun pertama. Tahun kedua, lagée haba nyan, Teungku meutuah. Tarék pangkai lé, siteungoh miliar, Teungku meutuah. Jadi, thon pertama wit kartu-kartu jih lé, bék na hubungan dengan timses. Kali nyan, thon kedua mulai tarék pangkai. Jadi, bék na ureuëng kaco jih bak tarék pangkai nyan, tarék pangkai siteungoh miliar. Itamong tahun ketiga, pangkai ka iwoe, tarék teuk laba. Watée ka seb iduek laba, bak thon keupeuet keudeh. Nyan mulai teuk woe peudeuh jumoh lom keunoe u Aceh, ya, ka teugeurhieng-geurhieng lom lagée ulée asée deuk mita dukungan. Nyan putôh lom keu masyarakat, lakée lom suara. Itanyoe nyang jeuet keu timses nyan kuseumiké droe ku. Seukian thon hantom pernah iwoe untuk ipeumakmu bansa dikeunoe. Ideh lam geudong parlemen tidak pernah bersuara dikala ada rapat parlemen menyangkut dengan kesejahteraan Aceh. Semuanya diam. Watée iwoe keunoe ilakée suara keunoe ijak lam peugeu keudeh. Idroeneuh ban ijok péng 200 ribée ka teugeurhieng lom. Jadi teutap ijok nyang akhé-akhé daripada masa jabatan teutap biak seutôt lom rakyat karena peureulée lom suara. Maka saya himbau pada malam nyoe, nyan tanda ureuëng-ureuëng nyang hana musu. Peudeh that, Teungku meutuah, beuh peudeh. Nyan rumoh geudong iteumé lheueh nyan peudeh. Saya bukan mengungkit apa, luka lama, tidak. Maka jih neusimak bahasa. Artinya ini adalah kekuatan Aceh. Beunteupeu lé droeneuh, Eliza Trossel neuturi, Eliza Trossel neuturi, Elizabeth. Elizabeth Trossel itu adalah salah satu juru bicara hak asasi manusia lam gedung PBB. Nyan han ék lé itheun oleh bansa geutanyoe nyang na di luwa nanggroe uroe nyoe, diberusaha semaksimal mungkin untuk diusut, didesak PBB untuk penyelesaian, yaitu HAM Aceh. Oleh nyan disorot oleh Elizabeth Trossel selaku juru bicara gedung PBB, ditekan kepada pemerintah Indonesia untuk mengakui bahwa keterlibatan oknum-oknum ketika menjalankan tugas di Aceh. Ha, le that ipoh bansa geutanyoe, Teungku meutuah. Dari thon 80 beranjak kepada tahun 90-an, dek na keureubeuen bansa lôn. Maka terteralah, geupeugötlah pengumuman oleh Presiden Republik Indonesia bahwa geuakui daerah-daerah di Aceh yang memang menjadi tempat kejadian HAM berat, artinya penyiksaan rakyat Aceh yang berat that-that, itu geuakui lé Bapak Jokowi lhée boh tempat. Padahai kôb jai. Kôb jai. Yang pertama geuakui peristiwa Rumoh Geudong. Rumoh Geudong kejadian 1989 sampai 1999. 99 meusambong lom, yaitu Simpang KKA. 2003 meusambong lom, yaitu Jambo Keupok. Brat jipoh bansa teuh. Gadôh meuploh ribée nyawöng bansa Aceh. Jadi uroe nyoe perdamaian nyoe adalah kon untuk taneuk meulemak-meulemak droe di dalam ajang partai. Pikirkan bagaimana banyaknya korban ateueh rakyat Aceh. Uroe nyoe ci musu siat. Apalagi kan dicok rot jalur non yudisial. Nyan adalah artinya tidak diberatkan atau han jihôi lé, han jipeupeukara kepada si pelaku-pelaku HAM. Nyan brat di tanyoe ureuëng Aceh, Teungku meutuah. Nyang gohlom tapeugah lom yaitu kasus di Alue Nireh. Ha? Alue Nireh nyan rayeuk sibab, Teungku meutuah. Arakunda butong ateueh ulama geutanyoe dibantai secara sadis. Le. Cuman karena lhée boh nyoe, adak meudeh bék gadôh sejarah, Teungku meutuah. Ngat na ngon tatuntut. Walau hari ini karena kebijakan lé pemerintah Indonesia, yaitu untuk jipeugöt 300 boh leubeh rumoh kepada korban-korban, yaitu penindasan atau penganiayaan di Rumoh Geudong. Nyang namun ka han seb nyan, Teungku meutuah. Nyawöng hana ngon ék tabayeue, Teungku. Bék tapike ngon mada tapeugah rumoh bantuan nyang anggaran 60 juta nyan ka gadôh, han gadôh. Bék sampai tanyoe berkepanjangan menjadi dendam kepada keturunan-keturunan Aceh kelak. Nyoe nyang tanyoe khawatirkan. Makanya kita himbau kepada dewan-dewan, bapak-bapak dewan, beuna fungsi droeneuh neuduek lam dewan. Sabab jai that urusan mantong gohlom seuleusai. Hai 18 thon mubendera gohlom jiék. Malah uroe nyoe ka iteumé ék walaupun payah peuék dua ôn keudeh kan? Meuta-eu cit dua uroe ukeue nyoe lé ék masalah. Hah? Bèk plueng keu meutuah. Neupeuteun nyang keu nyan hak geutanyoe bansa. Maham jan ék nyan, bendera inoe di Aceh. Alah mu bendera, mu bendera Aceh juga alam peudeueng, alam peudeueng bendera Aceh itu bendera perjuangan. Artinya kita apa menyelesaikan pertikaian, yaitu untuk gencatan senjata. Cuman nyang keu taingat-ingat ngon kejadian Chechnya, brat that teunginggi keudeh wong keu meutuah. Chechnya nyan peucahan daripada Rusia nyan ilakée dong keudroe saboh negara jih. Ha? Ipeugét MOU cit, tapi carông gob. Beudé teutap beudé, pakaian teutap, teuntra teutap. Hanya saja kamoe hanjeuet peurayeuk droe karena di bawah naungan Rusia. Tapi mantong na teuntra-teuntra droe, dumpeue atra droe. Bahkan barosa lawan Ukraina, itreun pasukan Chechnya untuk membantu kekuatan Rusia. Andai kata Aceh, maka jih tanyoe kan menggebu-gebu that dan hana pernah talakée pendapat bak rakyat watée tacok keputusan ini salah. Makanya kepada anda pemimpin-pemimpin Aceh, watée neuneuk cok kebijakan tentang kemaslahatan Aceh, kalau bisa hadirkan rakyat, peue ilakée lé rakyat. Sakét that Teungku, kejadian koh beudé nyan, nyan darah nyan. Sabab teumasuk sigam nyoe jak kutép péng untuk bloe beudé lam nanggroe geutanyoe lam masa konflik nyan. Nyan bak-bak rumoh ureuëng rata tatok nyoe 2 juta, 2 juta setengah ibantu, yaitu dengan 50 leubeh sapo lé rakyat tu untuk tabloe beudé. Bahkan akhir daripada peperangan perjuangan kita harus di meja perdamaian. Okelah damé, nyang koh beudé keupeue? Okelah, ka lheueh takoh Teungku, bék lé neungkét. Hana peue cit. Jadi péng laén ijok lé Jakarta, watée phon ijok bék teuingat lôn, 84 miliar. Nyang keudua yaitu dana Silva, itu 77 triliun. Ho taba péng nyan? Adak meudeh péng nyan jeuet tajak bak rakyat Aceh tatanyong, jameun bloe beudé padum na rhoh péng droeneuh kak? Na rhoh péng lôn Teungku jameun 2 juta, lé empat neucok 2 juta setengah, nyang 500 seudeukah keu droeneuh. Pulang pangkai gob ka takoh. Nyoe koh hana musyawarah, teuh bloe, teuh péng bak masyarakat. Nyoe mantong ka gadôh kepercayaan kita. Tanyoe rakyat ka gadôh kepercayaan kepada tinggi-tinggi politik. Aturannya kan kita bisa berpikir. Nyoe pertikaian tok sabe keudroe teutinggai Teungku meutuah, kon lé ngon Jakarta. Adapun masalah PJ gubernur barosa keu nyan cit. Jadi kon lé persoalan ngon Jakarta, nyoe persoalan sabe keudroe teuh. Cit tanyong lé bak dewan-dewan idéh Banda Aceh. Sabab nyoe Aceh teungoh meusyeuhu that ibangkét hasil alam. Neukalon di Aceh Barat beutôh mon minyeuk lom Teungku meutuah beuh. Bahkan minyeuk lai teubiet ukeue nyoe eunteuk neukalon leubeh raya, yaitu barel jih, le jih ketimbang Arab Saudi. Ata-ata Aceh, meusigoe Aceh, sigoe ngon meuh. Itu sigoe ngon pirak, óh lheueh nyan uranium, biji beusi. Daerah-daerah Trumon Teungku meutuah bék neupatéh haba lôn, bék neupatéh. Tapi neujak kalon keu droeneuh. Daerah Trumon binéh laôt idéh. Nyan kapai Hong Kong Teungku meutuah, tanoh Aceh ikut, tanoh Aceh ikut. Mereka tahu kalau di tanah itu ada kandungan uranium, biji besi, tanoh ikut ipuwoe keudéh Hong Kong Teungku meutuah. Nyan Aceh. Maka jih bék teunginggi keudéh. Ma uroe nyoe ka meutamah lom partai Teungku, ka keuh meutamah, neutamah aju. Bilong hai that lom seumiké. Nyoe, seubeuna jih ngon partai nyang kana meutai tanyoe meunyoe tatem bersatu Teungku meutuah hana payah rôh dalam ajang pemilu tadi, jeuet tacok suara saboh mantong, cok kesepakatan bersama nyoe. Peue nyang talakée jebol. Nyan itu oh krat lé Jakarta tai kalon. Oh, nyoe jih paki tateue nyoe. Tajok ju partai saboh teuk. Paham ju? Ka paki lom. Han lheueh-lheueh persoalan nyoe. Neukalon perjuangan jameun Teungku meutuah. Teungku Umar. Teungku Umar na geumeunyeurah Teungku jameun. Na geumeunyeurah bak Belanda. Suami phon Cut Nyak Dhien, yaitu Teungku Ibrahim di Lamnga, nyan lakoe phon. Meuninggai thon 1879, yaitu ngon kontak tembak ngon Belanda. Dari 1879 ke 1880, artinya 2 tahun mendatang, jithée nan Cut Nyak Dhien bahwa suami ka meuninggai, yaitu Teungku Ibrahim di Lamnga. Watée bak perseuturuan Cut Nyak Dhien geujak prang Belanda, yaitu bak ujong pesisir Meulaboh, meurumpoklah deungon Teungku Umar. Geutanyong lé Teungku Umar, "Po Cut, neutueng lôn keu suami droeneuh nyang keudua?" Neukheun lé Cut Nyak Dhien, "Dak jeuet bék." "Hana tem ngon lôn, peue na salah lôn? Bukankah lôn cit keupala peujuang untuk Aceh?" "Beutôi. Apabila lôn meukawen ngon droeneuh, eunteuk neutham lôn hana bi lé muprang, lôn hana lôn tem. Lôn teutab akan lôn tueng bila suami lôn syahid di mideuen prang." Neukheun lé Teungku Umar, "Sama-sama tajak peujuang, tadong saboh barisan sapo." Maka geuteurimonglah Teungku Umar meukawen ngon Cut Nyak Dhien Teungku meutuah. Nyan suami keudua. Dan lheueh meukawen dua geuh, hana treb geuatô strategi, brat untuk tapukul mundur pasukan Belanda nyan brat. Carông Teungku Uma geutanyoe luasan kubu droeneuh nyan. Geumeunyeurah bak Belanda. Watée geumeunyeurah bak Belanda, hana soe teupeue taktik nyan, Teungku meutuah, teumasok Cut Nyak Dhien sendiri. Nyang watée nyan geu-utus, yaitu utusan oleh Cut Nyak Dhien, geujak meurumpok ngon Teungku Uma. Pakon sampai neumeunyeurah, hai Teungku meutuah? Han geupeugah jih. Trok beurita nyan keudeh u Aceh Utara, Teungku meutuah, yaitu bak Cut Mutia. Teukeujot Cut Mutia, pakon Cut Nyak Dhien bisa geumeukawen, yaitu deungon peungkhianat. Teungku Uma ka geukhianat geutanyoe, ka geumeunyeurah keupada Belanda. Geubeudôh Cut Nyak Mutia geujak meurumpok ngon Cut Nyak Dhien. Geudhôt ngon abéh buet. Padahai tuha-tuha that Cut Nyak Dhien ngon Cut Mutia. Tapi Cut Mutia karena gigéh that dalam prang, hanjeuet peucaya keupada kafé. Nyoe suami daripada Cut Nyak Dhien ka geumeunyeurah, beungéh Cut Mutia. Geukheun barang keupeue keu Cut Nyak Dhien, neukheun lé Cut Nyak Dhien, "Kita tunggu saja," meunyoe bahasa geutanyoe. Tapreh mantong akhé daripada perseteruan nyoe, kita lihat apa yang dilakukan oleh Teungku Umar. Ternyata Teungku meutuah, watée meunyeurah Teungku Uma, ikheun lé jenderal Belanda, "Inilah yang kami harapkan. Ya, menyerahlah." Watée meunyeurah, karena Teungku Uma carông that siasah politik peperangan militer nyan hayeue that. Ikheun lé Belanda, "Nyoe neutamong blah kamoe ju keudeh jeuet. Awak droeneuh hanjeuet keu tawanan kamoe, tapi jeuet keu barisan-barisan kamoe kiban." Gét geupeugah lé Teungku Uma, "Ilôn le aneuk buah lôn." Neupakat beu le jipeugah lé Belanda. Sekitar 250 droe Teungku meutuah geupakat lé Teungku Uma. Rab siteungoh ju, seupeurlhée gadôh pasukan Cut Nyak Dhien seutôt Teungku Uma untuk menyerah kepada Belanda. Nyan ubena rakyat Aceh mandum tuding Teungku Uma sebagai pengkhianat perjuangan. Tapi siapa tahu Teungku meutuah, geumeulôb Teungku Uma u dalam seuh Belanda, geukalon strategi prang awaknyan kiban. Ka abéh geubaca mandum, geukheun bak jenderal, "Bi seunjata keu kamoe mangat jeuet keu peurtahanan droeneuh. Singoh beungoh, yaitu sekitar poh 9, tasiapkan pasukan geutanyoe untuk taseurang teuntra Aceh." Seunang that Belanda. Ubena gudang seunjata yue buka bagi mandum keu teuntra-teuntra Teungku Uma. Ka, di Teungku Uma geumat nyang paleng groen saboh. Geukheun sigohlom éh malam, "Nyoe tanyoe taéh pura-pura beuh, bék taéh biet-biet. Eunteuk lagée nyan watée keuneuk ibang suboh, tarok pintoe likot tateubiet seutôt lôn mandum." Rupanya geuplueng Teungku Uma. Beungéh that Belanda, ureuëng syiek meutuah nyang berbahagia. Bak tanyoe barosa na si keujadian abang geutanyoe nyang mulia nyang geupeuplueng seunjata geutamong rot GAM. Ya? Na si keujadian nyan. Maka jih jangan cepat-cepat menuduh pengkhianat nyoe dalam perjuangan. Kita tidak tahu strategi yang digunakan mereka. Nyang brat urusan Teungku meutuah. Maka jih awai-awai dilée takalon dilée perjuangan-perjuangan awai bagaimana sehingga Aceh mendapat julukan yang cukup agung, geumilang that Aceh. Iya gob, watée meuceukat kepada Aceh iya, karena bukan harta dan uang yang diinginkan rakyat Aceh, akan tetapi kehidupan rakyat Aceh bék na ureuëng nyang teujeuet jak ganggu keunoe, karena kamoe bangsa Aceh kon tipe jak ganggu-ganggu gob. Nyang meunan prinsip geutanyoe ureuëng Aceh. Nyang waktu gadôh, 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 gadôh aju-aju. Nyang uroe nyoe untuk peuteun bendera mantong ka hana ureuëng. Ya, ya, ya galak. Nah, kali nyoe ho mai taeu lé kana tapeusan ju bak gurée-gurée geutanyoe nyang terjun ke dalam dunia politik kan. Ukeue meunyoe memang hanjeuet cit tapeuék bendera bintang buleuen nyan, ka keuh tapeuék ju bendera alumni man. Ha? Atau bendera partai ju tapeuék. Hai ata jih hanjeuet tapeuék lé, tapeuék tanyoe ju. Nyang tapeugah meunoe hanjeuet, hanjeuet tapeugah bak awaknyan nyan. Ka keuh lagée na, padahai meunyoe tatem ngieng u likot Teungku meutuah, kon lagée nyoe posisi geutanyoe. Kon lagée nyoe, jai that-that péng iruah Teungku meutuah untuk Aceh. Nyan ngon keukayaan Aceh, ngon keukayaan Aceh mantong tapeugah. Meunyoe teukeudi hana, yaitu koh bagi ngon Indonesia, tapajoh keudroe teuh hasil alam. Kali lôn kira malam nyan Teungku bacut kureueng sang sekitar 150 juta per KK. Takali 5 juta rata-rata ju rakyat Aceh. 5 juta. Berarti sekitar 150 juta per KK Teungku. Hebat that tanyoe ngon Brunei, hebat that tanyoe dengan Malaysia, dengan Turki, hayeue that. Karena ketiga-tiga negara tersebut itu mereka mempunyai hutang jasa kepada bangsa Aceh. Yang mana awai-awai dilée, ureuëng syiek-ureuëng syiek tanyoe, yaitu ureuëng-ureuëng kaya Aceh, sempat geumodali, yaitu termasuk Brunei, Turki dan Malaysia untuk modal teudong saboh-saboh nanggroe ureuëng syiek lôn. Itanyoe uroe nyoe ci peugét hubungan ngon ureuëng nyoe. Insya Allah, insya Allah Teungku meutuah. Maksud jih ka han ék tadong keudroe teuh, insya Allah hi ju geutanyoe kon peureuté bangsa lamiet. Nyoe nyang peureulée keuneuk peugah. Boleh lôn tanyong lé bak bangsa lôn bak malam nyoe. Na pakat tacok pulang Aceh lé? Ci takbir sigoe. Allahu Akbar. Meulasah bupeunoh ngu. Nyan cara cok Aceh. Bèk teuh tapakat takbir ubé, ya Allah, meukuboh ya bah, lam seumayang na dah. Teutap Teungku meutuah, dalam Al-Quran jeuet neukalon surat Al-A'raf, "Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ard." Apabila beutidong rahmat Allah, beuneuplè rahmat Allah lam saboh nanggroe, lafatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ard. Itu dengan cara apa? Amanu wattaqau, beriman beubeutôi, bertakwa beubeutôi. Teutap neupriek langét lé Allah, neucurahkan ubena na nikmat nyang na di langét, neubuka pruet bumoe, iteubiet ubena nikmat-nikmat dan rahmat Allah nyang na di dalam bumoe untuk kemaslahatan geutanyoe. Maka jih ramaikan meulasah, peuudép meulasah. Sayang deh takalon meulasah-meulasah, mandum ka abéh lalén, Teungku meutuah, ka abéh lalén. Teungku kon lé bak neuduek teungku. Hai teuh tapeugah nyoe bèk beungèh neuh. Hai sabé-sabé teungku. Ataupun kon mandum. Neukalon kafe-kafe dit na jai kaya Aceh uroe nyoe. Kafe. Kôb jai kafe di Aceh. Nyang kita sayangkan meunoe. Meunyoe barakon masyarakat biasa dum takalon peupunoh kafe kan, nyoe uroe nyoe ka ureueng meukeupiah. Nyan teuh tapeugah tanyoe dari phon bak maén TikTok, eh, Pak, eh. Rhot maruah teungku hinan, nyan hana deuh. Hana deuh. Nyang droe kudakwah sabé-sabé peugah, Teungku Putéh meunyoe geudakwah, peulop bola lam gon droe. Nyang keunyan bahasa awak nyang tipeurhot ayo. Padahai teutap tadeungoe bahasa, tanyoe geuyue jaga maruah, karena maruah teungku itu geutinggikan beberapa derajat oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe hana tajaga lé ka keumurun-run jumeunan, tapi neuingat. Neuingat. Kafe nyan kon teumpat teungku. Itanyoe teungku, teungku, orang alim, teumpat geutanyoe teutap bak teumpat droe teuh. Nyang pertama, balai pengajian, dayah, tempat pendidikan agama, meunasah, masjid, tempat-tempat agama, itu tempat geutanyoe, tokoh-tokoh agama. Man teungku hanjeuet taduek bak keudè kupi? Jeuet. Nyang barakon taduek jeuet goe. Maksud jih kali nyoe ka brat teuh lôn kalon lôn, ka brat keunan. Hai, lheueh seumayang Isya taduek phon. Nyan teutrok meugerombolan, meukelompok. Wah, droe neujung ngon moto kan, pakai kacamata saboh-saboh, HP na ubé-bé jeuet. Duek ju bak kafe peusan ie, peudong peu-éh HP atau peugah haba nyan. Lheueh Isya phon poh 2 mantong inan Teungku meutuah, ho taba maruah. Salah ata lôn peugah nyan. Hana meudaleh, hana meudaleh, neupeubuet ju. Walaupun kon mandum keudeh, sidroe dua. Nyang kita khawatirkan, Teungku beuh, nyang geutanyoe khawatirkan. Itanyoe apabila kon lé bak neuduek droe teuh, singoh hana iboh yum lé lé masyarakat. Nyang keu bèk watèe ka trok eunteuk bèk neupeugah meunoe, Teungku tu, oh, masyarakat Aceh hana galak geu lé keu Teungku. Keu Teungku geutem kheun. Droe neusalah neuduek. Boh lôn tanyong lé. Umi dan ayah yang berhadir, neuturi singa? Paham meurumpok? Nyoe ie hana jadeh trok keunoe puléh. Bèk ie nyan, ilôn ka lôn peugah ie nyan ka lheueh sumpah jép-jép. Ie aqua glah cék nyan tu. Aqua glah. Neuturi singa? Tanyoe takalon bak gamba kan? Peue kheun jabatan singa sebagai Peue cit neupeugah turi? Raja uteuen. Nyoe neupakai logika beuh, sama-sama tabuka pikeran, neuci peutamong, itamong buhan. Singa sebagai raja uteuen, Teungku meutuah. Na pernah ipeugah pemilu binatang? Hana kan? Hana soe piléh singa keu raja uteuen, tapi jih duek keu raja ka dari jameun keu jameun sampoe uroe nyoe mantong jih raja uteuen. Apabila tabeudôh geutanyoe tajak lam uteuen tajak timbak rusa, atau tajak mita kaméng batée, atau tajak mita manok uteuen, terserah. Taék tanyoe u glé, ikheun lé gob, "Teungku, keunan bék neulewat Teungku beuh. Pakon? Beuklam na ikoh singa keunan rot." Nyan walau gohlom pernah meurumpok ngon singa, tanyoe teutap yo teuh keu singa. Jeuet neupeugah barang kapeue. Teutap yo. Kenapa? Karena singa mantong lam uteuen. Status jih, jabatan jih sebagai raja lam uteuen. Tatamong lam uteuen jih, harus menghormati jih. Jih kuasa, jih raja inan Teungku meutuah. Ka, tacok teuk singa nyang jeuet keu raja uteuen nyang tatakot lé geutanyoe. Yo teuh. Icok singa nyan Teungku meutuah, iba lé awak nyoe keudeh bak keubon binatang. Singa nyan icok ikeuba keudeh bak keubon binatang. Lôn tanyong bak droeneuh, nyoe teumpat jih nyan? Kon! Maka singa meunyoe iduek bak teumpat droe, teutap teumakot gob keu singa. Tapi meunyoe ka iminah kon lé bak teumpat droe, ka iduek, yaitu bak keubon binatang. Ijak aneuk manyak tanyoe, aneuk miet tanyoe, ijeuet mat bak misée singa. Eh, lucu singa nyoe, lucu. Hana yo ilée gob, karena kon lé bak teumpat droe. Meunoe kheueh geutanyoe Teungku. Geutanyoe apabila ka taminah kon lé bak teumpat droe teuh, taduek bak teumpat gob, singoh jatoh maruah geutanyoe hana lé dihargai, hana lé dihormati geutanyoe. Siapa yang mau kita salahkan? Ini pertanyaan. Bék watée ka trok bak uroe ha singoh, watée ikheun lé gob barang kapu, "Eh, Teungku geutanyoe." Haék-haék pih keunan cit ikheun barang kapu, na yum lom. Soe taneuk peusalah nyan? Nyoe nyang peureulée lôn peuingat ureuëng syiek meutuah ayah nyang berbahagia. Maka geutanyoe teutap tajaga bak teumpat droe teuh mantong. Duek bak keudée kon geularang jeuet. Duek jua asai bék maté bak keudée. Duek-duek siat lé jieb ié woe. Nyoe watée pih singkat keu lôn malam nyoe. Meunurot geupeugah lé gurée geutanyoe watée singkat. Jadi lôn peugah poin-poin jih mantong ureuëng syiek meutuah nyang berbahagia. Apa yang seharusnya talakukan uroe nyoe dengan momentum peringatan perdamaian Aceh. Yang pertama ureuëng syiek lôn, geutanyoe nyang dari tipe-tipe eks kombatan-kombatan GAM nyang uroe nyoe ka taduek lam kursi pemerintah, marilah sama-sama geutanyoe kalon sejarah pada Perang Uhud, yaitu ketika pasukan kaum muslimin bak watée nyan ka lheueh na arahan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Neupeugah lé Rasulullah, meunang atau kalah, hanjeuet treun pasukan beumanah di ateueh glé. Hanjeuet treun. Lagée nyan deuh talo, yaitu pasukan kafé Quraisy. Neupike lé pasukan ureuëng beriman, hana lé, yaitu lapisan keudua. Teunyata awaknyan na lapéh saboh teuk likot nyan. Di ureuëng nyoe kon geuabaikan peurintah Rasulullah. Sahabat gét-gét that até cit Teungku meutuah. Bék tanyoe salah tamarit pih roh tapeureundah sahabat. Sayang geuti sahabat ikhlas that geubeujuang kareuna Allah, iman geutinggi-tinggi that iman sahabat. Watée nyan keuh geupeurintah yaitu dari sidroe sahabat untuk cok harta rampasan prang. Lheueh treun pasukan meumanah, benteng pertahanan Islam hana lé ureuëng syiek lôn. Di balek arah, yaitu pasukan kafé Quraisy, jitakat kaum muslimin dari ateueh Teungku. 10 droe nyang membentengi Rasulullah dari kaum Ansar tumbang keunong tumbak dan panah kafé Quraisy ureuëng syiek lôn. Watée nyan deuh neukalon lé Talhah bin Ubaidillah. Neusurak lé Talhah bin Ubaidillah, "Ya Rasulullah, nyang pat tuboh lôn keu benteng droen, ya Rasulullah." Apa kata Rasulullah? "Bék Talhah, bék gata, na ureuëng laén." Rupanya ureuëng laén nyang neumaksud lé Rasulullah pun siat-at rhot aneuëk panah dan syahid bak jalan Allah Subhanahu wa Taala. Watée nyan hana cara laén, Teungku meutuah. Neutheun tuboh Talhah bin Ubaidillah. Neukheun lé Rasulullah, "Talhah, ka abéh gugur dan syahid teuntra-teuntra geutanyoe, jinoe giliran gata, wahai Talhah." Sira neuplueng Teungku meutuah, neucang kafé, kafé pih teumé cang tuboh gobnyan. Bayangkan, bayangkan, 70 neuk aneuëk panah meusareueng lam tuboh Talhah, éh bak neubenteng Rasulullah. Neusurot, neusurot, neupeuleupah Rasulullah neuék bak Bukét Uhud. Watée nyan meusireuek Rasulullah deungon tuboh nyang teukoyak-koyak. Talhah bin Ubaidillah neuruku, "Ya Rasulullah, neuék ateueh rueng lôn, ya Rasulullah, neupeuleupah droeneuh u ateueh." "Bék," neukheun lé Rasulullah, "brat that peujuangan droen, ban lôn ék meunoe." Manyang aneuëk batée Teungku meutuah, meunyoe neuphang Rasulullah han troh. Maka neutheunlah kok Talhah bin Ubaidillah, "Ya Rasulullah, beudeumi Allah, neuék ateueh kok lôn, neupeuleupah droen, ya Rasulullah." Deungon beurlindangan air mata, Rasulullah neuék ateueh kok Talhah bin Ubaidillah. Nyan bak watée nyan jiplueng kafé deungon guda, mi meutuah ayah nyang berbahagia, dicang-cang, dipriek-priek tuboh Talhah bin Ubaidillah deungon sayatan peudang leubeh kureueng 90 neuk Teungku meutuah. Ha? Brat Teungku meutuah, ngon panah mantong ka seb neutheun. Óh lheueh ngon panah ngon peudeueng lom teusayat-sayat, sehingga bak watée nyan teupet mata Talhah bin Ubaidillah reubah, mi meutuah. Disangka lé pasukan kaum muslimin nyang mantong teusisa, nyang gohlom syahid, tapi ka keunong panah, ka reubah teuntra-teuntra kaum muslimin, neukheun, "Talhah ka syahid bak jalan Allah." Watée nyan Abu Bakar teuringat keupada ungkapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Kalau kalian ingin melihat seorang yang syahid tapi hidup, seorang yang syahid di jalan Allah tetapi tetap berjalan di muka bumi, inilah Talhah bin Ubaidillah." Teuringat Abu Bakar keupada seuruan Rasulullah, maka neukheun lé Abu Bakar, "Peperangan hari ini yaitu peperangan tok ata Talhah bin Ubaidillah, hana syahid inan Teungku meutuah." Pakon peureulée taingat nyan? Geuingat lé Rasulullah sepanjang perjalanan. Terus nyan 79 neuk Teungku panah ngon peudeueng keunong tuboh, han syahid bak jalan Allah. Tapi bék salah prang Jamal keudeh, keunong aneuëk panah sineuk sagai syahid bak jalan Allah. Nyan meugoe-goe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam neuungkét-ungkét perihal pengorbanan yang luar biasa yang dilakukan oleh Talhah bin Ubaidillah, rela membentengi tubuhnya, terluka tersayat-sayat demi menyelamatkan tubuh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah tidak pernah lupa. Maka kepada droeneuh kombatan-kombatan uroe nyoe, disiingat kiban perjuangan rakyat Aceh jameun, perjuangan GAM jameun, meunyoe teukeudi hana bersatu dengan rakyat, le lom kurban teuntara GAM, pakon le nyang seulamat. Inilah rakyat yang membentengi tubuh untuk geupeuseulamat droeneuh. Uroe nyoe droeneuh seulamat daripada, yaitu perjuangan 80 sampai thon 90, sampai 2004 akhé. Geupeuseulamat lé Allah ateueh perjuangan oleh rakyat. Maka uroe nyoe tolonglah, droeneuh nyang ka neuduek lam kursi-kursi dewan uroe nyoe, neuingat keumbali jameun watée droeneuh itamong awak nyoe keunoe rata gampông, rata peulosok itamong, jisipak bak keueng, jigidong bak dada rakyat bak ipeuseulamat droeneuh. Hai maku Teungku meutuah. Nyoe uroe nyoe ci kalon siat, ci treun keudeh lam gampông jak kalon syedara-syedara geutanyoe. Na nyang ayah ka neuwoe bak Allah. Ha? Istrinya menjadi janda, anaknya pula merubah status menjadi yatim. Geutanyoe coba pasang ulée uroe nyoe anggota-anggota dewan di mana saja Anda berada. Bukan hanya anggota dewan yang aktif, yang dari thon 2007 sampai thon nyoe yang aktif uroe nyoe. Neusitreun dia. Bék watée ék dewan hayeue that keudeh. Ina nyang musoh milikot Abdul Somad. Ha? Ustaz Abdul Somad nyang peuék gobnyan pih na. Hana nyang peuduek ulama, nyang penting beugusung lé ulama, nyang penting beuék. Óh lheueh nyan teuka leupah u Jakarta, ideh-ideh geumusoh keudroe, hana deuh-deuh keunoe. Hawa teuneuk u jumoh hana tom deuh. Watée nyoe ka keuneuk abéh, ka deuh lom, ka na lom baliho nyang. Nyoe tanyoe neutanda ureuëng syiek lôn. Saya bukan ingin membuat perpecahan di tengah umat. Leubeh-leubeh geutanyoe sabe bangsa teuh. Sabe dalam dakwah lôn surukan, marilah rakyat Aceh kita bersatu. Man uroe nyoe ka le partai bah beuleu keudeh. Ata kali tatam anda bi peugah partai peugah deh bah, peugah je keudeh. Ai lé tapeurumoh laju na. Itanyoe nyang penting bék bica. Bék lé mupake, oh jeuet keu tim ses neukeureuja ju, bék lé peugah keu A keu si B salah, keu si nyoe salah. Sabab watée meunang nyang ék moto lagak awak nyan, tanyoe hana teumé ék teungku. Nyang tangen teutap ék tangen. Nyan ingat nyan. Bék hana peue-peue meukareuna pih. Bék meuabéh-abéh that lah. Ituri that jeuet keu bansa lamiet. Teungku Muhammad Wali Hasan di Tiro, Allah yarham luasan kubu droeneuh nyan. Nyan teuneuk peugateun bansa uroe nyoe mi meutuah, teumasuk yaitu Allah yarham Teungku Ishak Daud, Teungku Abdullah Syafi'i, ha, yaitu panglima-panglima geutanyoe nyang mendahului geutanyoe ka geuwoe bak Allah. Uroe nyoe geukalon peugateun bansa teuh. Ha, ka meutingku tijik, ka meusujud-sujud keupada Jakarta. Peue that tapeugah buet ureuëng syiek meutuah. Ha, weueh até ureuëng nyoe meutuah. Setidaknya meunyoe memang ka tadamé, ka keu tadamé, tacok manfaat daripada damé. Jangan sampai hilang kepercayaan rakyat kepada kalian, wahai tokoh-tokoh politik Aceh. Apabila nyoe ka terjadi, Teungku meutuah, nyan beuneuteut panyöt bak droe, hana soe piléh neulé beuneupatéh droe. Hana pun jak teut-teut keu meunyan Teungku nyoe. Reuloh ureuëng. Nyoe keuh gara-gara nyoe Teungku meutuah maka lahé laén sabab meutuah awak droeneuh han ék neukeureuja. Gadôh neupeukaya sabe bansa, sabe keuluwarga neuh, teutangga neuh. Maka ureuëng syiek lôn, neuingat peumimpin nyang adil singoh di bawah payong Saidina Umar Ibnul Khattab radhiyallahu anhu. Peumimpin nyang adil lam donya, geukheun peumimpin Teungku meutuah dari tingkat pusat, presiden sampai kepala dusun. Oh lom peumimpin lam keuluwarga sampai diri pribadi, nyang aneuëk-aneuëk muda gata adalah peumimpin bagi diri gata. Bandum geutanyoe akan geulakée peurtanggongjawaban kelak di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Maka nyoe wajéb singoh tapeutanggong jaweueb. Geutanyoe peumimpin-peumimpin uroe nyoe nyang kurang memperhatikan terhadap kehidupan rakyat. Kôb jai mantong rakyat gasien beuneupatéh lôn beuh. Kôb jai mantong rakyat gasien. Droeneuh bék neujak meuseukongkol, yaitu ngon Jakarta untuk neujak pajoh pih-pih proyek. Han keumah Teungku meutuah, busong pruet keu singoh. Nyan kumbong pruet keu singoh. Maka jih yoh gohlom maté, jai that oknum, elit-elit politik. Watée gohlom maté keunong stroke, raya pruet maté siblah. Han jeuet mét-mét lé. Nyan Allah geutegur, "Hai, lam pruet keu jai that péng bansa, pulang. Ai taeuet, ka pulang." Nyang bloe buta nyan hana jiteupeue droe, maka jih payah kupeugah inoe. Supaya reukaman nyan tu ka nonton ngon keuluwarga keuh. Hana peureulée ka bloe moto peuet-peuet boh, ka bloe lampôh sawét keu tumpôk, hana keu tamong nyan lam jrat keu singoh. Meunyoe memang nyan atra bansa, pulang keupada bansa. Kon ka seujahteura that rakyat ka 18 thon ka damé. Yoh jameun jeuet cit tamuprang na budé, nyoe muprang sigoe nyoe hana pakai budé, pusi peudeuk deuh. Maka ikôt sakét até ku. Ingat, pemimpin yang adil singoh tempatnya di Yaumil Mahsyar di bawah payung Saidina Umar ibnil Khattab radhiyallahu an. Nyan ingat. Yang kedua yaitu pemimpin para alim ulama. Pemimpin para alim ulama yaitu di Yaumil Mahsyar yaitu Muaz bin Jabal. Itulah ulama-ulama yang takut kepada Allah, yang tidak condong kepada dunia. Nyoe ingat. Ulama nyang hana condong kepada dunia, nyoe singoh di bawah payong Muaz bin Jabal. Lôn keuneuk peugah kisah beu umum. Damaskus neuteupat. Neuteupat Damaskus, Syria. Watée masa khalifah yang ketiga, Raja Zahir Baibars, itu raja ketiga daripada Damaskus, Syria. Memang bak watée nyan Teungku meutuah, nyoe tingkat-tingkat meudoa lôn peugah, tapi payah lôn eu watée. Bék sampai geujak ék keunoe geujak tham. Teungku ka jeuet nyoe. Sabab nyoe jai tham peureulée neupeugah ureuëng syiek lôn. Ka geupeurintah lé Zahir Baibars, nyoe neuingat kisah ureuëng syiek lôn, kepada alim ulama. Ubena ulama geuundang bak istana raja mandum. Hadirlah ulama bak istana raja, ureuëng syiek meutuah yang berbahagia. Geutanyong lé salah sidroe alim ulama, "Wahai raja, apa gerangan engkau mengundang kami, tokoh-tokoh agama, untuk hadir dalam istanamu?" Geukheun lé raja, "Meunoe, wahai gurée-gurée kamoe, berarti kas negara sedang kosong, kas negara ambruk, kosong. Teuma keupeue neuhôi kamoe?" "Hai, reuncana meunoe, lôn lakée persetujuan para alim ulama untuk tacok pajak bak rakyat." Nyan ulama nyang hadir Teungku meutuah, mandum geungieng-ngieng sabe keudroe-droe geuh. Gobnyan geukeunoe tanyoe ta-eu keudeh, ta-eu meu-eu. Treb heuning suasana. Neukheun lé Raja Zahir Baibars, "Bagaimana pendapat kalian, wahai guru-guru kami, para alim ulama? Peue jeuet tacok pajak bak rakyat, tapi kas negara ka kosong nyoe?" Kheun salah sidroe ketua tokoh ulama, "Hai jeuet, jeuet neucok pajak bak rakyat, tapi bék le-le that, sayang rakyat. Sayang, watée takalon padé hana gét jeuet di Aceh, ha? Yum pineung hana yum." Hai tanyoe tacok contoh lam nanggroe geutanyoe, tapi kisah-kisah ideh nyang meunoe mangat-mangat tapeugah haba Teungku meutuah. Banti ideh tanyong peue ka meulai pula padé ideh, hana teuleue ilong. Mak itam dawa pih nyan. Geutanyong lé, geupeugah lé ulama, "Jeuet neucok, hai raja, pajak bak rakyat, tapi bék rayeuk-rayeuk that. Neukalon hasil alam uroe nyoe, ha, hasil tani nyang jak u glé kacang hana jeuet, padé hana jeuet, ha, khueng, óh lheueh nyan pineung hana yum, ata makanan lokal mandum hana yum sagai Teungku meutuah. Nyang rayeuk makanan impor, nyang hana ata droe teuh, nyang ata gob nyang meuhai, ata droe teutap murah, nyang meunan cara jicupet, jijieb sum-sum darah rakyat ureuëng syiek lôn. Ha? Nyang ban keujam." Neukheun lé ulama, "Neucok dua neuk mantong. Meunyoe setuju, wahai para alim ulama, jok keureutah siôn sapo, tuléh nan ulama nyang setuju dan teken." Nyan jameun kon ka peugateun nyan Teungku meutuah. Tuléh nan ubena ulama dan teken setuju geucok pajak bak rakyat. Apa nyang teujadi Teungku? Watée lheueh geuteken lé ulama, geuneuk seutempel lé Raja Zahir Baibars, neukheun lé tokoh sidroe nyang paleng tuha lam kawan, ulama cit. "Raja, instruksi bacut." "Apa na, Bu?" "Nyoe gohlom béh, yaitu ulama nyang tanyoe undang. Na sidroe ulama nyang hana rhoh taundang bak uroe nyoe." Geukheun lé raja, "Nyoe kon ka abéh mandum nyoe?" "Gohlom, gohlom, gohlom, na sidroe teuk. Gobnyan tinggai geuh jiôh bacut, yaitu bak gampông Nawak keudeh. Nyan cukôp zuhud, ureuëng dan cukôp saleh dan keuramat. Nyan keunan talakée doá, keunan talakée doá persetujuan. Kamoe pih ka leupah tanyoe," kheun lé abu-abu nyoe. "Ka geujeuet meunyoe meunan, lôn utus sidroe utusan jak undang sidroe." Soe nan gobnyan? Teungku Zakaria Yahya bin Syaraf. Neuingat, neuhafai nan Teungku meutuah beuh, Teungku Zakaria Yahya bin Syaraf. Kon Teungku Zakaria nyang panyang ôk nyang dakwah-dakwah nyan. Nyan Zakaria cit, jih Zakaria Hanafi, nyoe Zakaria Yahya bin Syaraf. Geubeudôh sidroe tokoh ulama geujak undang. Geutanyong, "Bék lé neuturi lé Teungku Zakaria nyan?" "Oh, hana. Nyang seuréng geuseubut lé gurée-gurée geutanyoe Imam Nawawi." Ha, Imam Nawawi. Nyang keu nyan, Imam Nawawi, nyan nan droe geuh Teungku Zakaria Yahya bin Syaraf, lagée tanyoe keunal Imam Ghazali. Nan droeneuh nyan Abu Hamid Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali rahimahullahu taala. Tapi nyang dikenal yaitu Imam Ghazali. Ya meunan, padahai nan droe geuh Abu Hamid. Nyang meunan ureuëng syiek lôn. Nyoe meunan cit kepada Abu Imam Nawawi, nama beliau Teungku Zakaria Yahya bin Syaraf. Neubeudôh teuk Teungku Zakaria, Imam Nawawi neubeudôh untuk neuhadir bak teumpat raja. Neukalon Teungku ulama zuhud. Watée troh lam istana raja han geuduek bak kursi nyan. Geuteupeue ju nyan kursi lam istana raja péng-péng hana jeulaih kadang nyan. Geudong keudroe. Geuyue duek han geuduek. Geutanyong lé Imam Nawawi, "Peue na raja neuyue jak lôn keunoe?" "Meunoe nyak. Karena negara mengalami drop, artinya kas negara itu sudah menipis, maka lôn selaku raja untuk lôn kutép pajak bak rakyat. Lôn lakée persetujuan ulama laén ka setuju. Cuma neupeugah persetujuan terakhir itu leubeh muktamad bak droeneuh." "Oh, meunan. Jeuet lôn teumanyong," kheun Imam Nawawi. "Oh, jeuet, jeuet. Keupeue teuma kas negara nyan?" Nyang geutanyong lé Imam Nawawi. "Hai, kas negara yaitu untuk tapi upah kepada militer, baik itu tentara ataupun kepolisian untuk sebagai benteng pertahanan negara. Awaknyan peureulée tagaji. Ma meunyoe kas negara ka hana lé ngon peue tagaji awaknyan, ka keuroboh lah benteng untuk pertahanan negara." "Ka beutôi," kheun Imam Nawawi, "ka beutôi. Berarti setiap negara kan ada kas. Kas negaranya na. Kok bisa habéh droeneuh kas? Ho neuba?" Geukheun lé raja, "Hai, nyang keu berarti, hai, ka habéh." Berarti watée ka habéh jinoe cok inisiatif untuk cok pajak bak rakyat. Hai raja, taingat beuh, hareuem tacok pajak bak rakyat. Na tateu'oh kondisi rakyat uroe nyoe. Yum padé hana yum, yum pineung hana yum, uroe nyoe ka peugöt ateueh keubijakan kah. Óh lheueh nyan minyeuk ka peuék 3 minggu 7 goe. Na utak kah? Hareuem ka peucok pajak bak rakyat. Geukheun lé raja, teulah lé kundang geuh. Teuh kupike teuh kundang nyoe jeuet geuh tanyoe peugah rupanya ka hareuem geuh. Ka meunoe, wahai, peue kheun Teungku Nawawi, ini untuk pertahanan negara cit kon keu lôn. Hai, pertahanan negara na kas droe beuh, na kas droe. Jinoe meunyoe peureulée kas nyan beukatuho ho ijak, panggil semua menteri-menteri anda, panggil semua bapak dewan-bapak dewan, ci kalon bak peurumoh awaknyan, taloe takue ubé-ubé raya dipakai, moto gonta-ganti setiap bulan. Dari mana uang mereka? Meunyoe kon ngon péng rakyat, péng pajak kajok, cok lakée pulang. Raja lagée keunong busu bleuet bak punggong jih. Dikheun lé raja nyoe han lé keukée dai teupeue goe, bék icu lé para menteri ngon dewan tu nyoe. Ka keuh meunoe mantong, sidroe keuh meunyoe hana setuju hai Teungku Nawawi ka jak beurangkat ju. Geuparoh Teungku Imam Nawawi lé raja. Geuteubiet jih hana dawa. Geuteubiet geuwoe ju. Meuyo lé ulama laén geumeudua. Yo ulama laén. Iban cara tanyoe nyoe. Tanyoe kalau teutekén, ipai Abu Zakaria hana geutekén nyoe, cam sibah tanyoe. Meukiban cara, bateue. Raja kamoe bateue hana adeh ni. Hana adeh. Ha kiban cara kalian tekén, pokok jih hana adeh. Hana iron kan pelaku, pelaku kamoe hana adeh. Hai hanjeuet meunan, meunyoe peureulée beujeuet, ipat jak hôi keumbali. Jéh gurée kamoe. Abu Zakaria nyan gurée kamoe, jinoe ka neuparoh. Meunyoe gobnyan hana jadeh, i kamoe pih hana jadeh. Geubeudôh ulama meugiak woe teumeudu. Meuyo lé raja. Geukheun lé raja, "Hai, hai, hai, gisa, gisa. Hanjeuet woe, hanjeuet woe. Keunoe, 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 keunoe." Imam Nawawi teutap han geutem gisa, geumeudua, teutap geujak woe. Geugisa ulama nyang ka lheueh tekén bunoe. Oh, Teungku Zakaria hana gisa? Hai, gobnyan prinsip that ureuëng, sabab kon tipe penjilat gobnyan. Nyan tokoh agama kon tipe jak tijik-tijik proposal lam kantong, teubiet-teubiet teumong, han geutung gobnyan tatam na. Nyan udeb zuhud, mencerminkan ulama yang memikirkan kepada rakyat untuk keselamatan dunia wal akhirah. Itulah Imam Nawawi. Geukheun lé raja, ya undang lé sigoe teuk, sigoe teuk mantong ka undang. Ka peugah peue-peue nyang geupeugah gobnyan ka keujeuet nyan aju. Geugisa tokoh sidroe Teungku jak meurumpok ngon Imam Nawawi. Trok keudeh, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Peue teuma na keu Imam Nawawi?" Kon geulakée, geulakée geudroeneuh, geuyue gisa lom keudeh bak istana raja. "Hai! Ka deungoe bupah! Beu deumi Allah, hareuem kugilée istana raja nyan meunyoe mantong si gam nyan duek keu raja." Han geugisa lé Imam Nawawi. Nyan hinan lôn keuneuk peugah ureuëng syiek lôn, geutanyoe gurée-gurée bandum, geutanyoe lulusan-lulusan dayah. Apa salahnya itu sebagai cerminan? Cerminan geutanyoe uroe nyoe bagaimana teguhnya hati ulama untuk mempertahankan prinsip. Le that Teungku meutuah ulama laén nyang dikriminalis oleh pemerintahan. Jai that, contohnya yaitu Imam Malik, Imam Hanafi dipenjara ibi racun Teungku meutuah, ineuk poh maté ulama-ulama mazhab. Peue salah? Watée nyan Teungku ipeuteubiet keubijakan oleh kepala raja, lé raja, kepala pemerintahan. Ipeuteubiet, bandum rakyat wajib ikuti apapun arahan pemimpinnya. Kalau kalian tidak mau mengikuti arahan pemimpin atau raja, dengan sendirinya jatuh talak kepada istri anda. Oh, geubeudôh ju Imam Hanafi. Oh, Imam Malik. Neupeugah bak watée nyan, "Hai, hana huköm agama lahé bak raja beuh. Teutap bak ulama lahé, lôn teutap han kupatéh huköm kah. Jicok pasoe lam peunjara, Teungku meutuah, jicambuk bertubi-tubi sampai jibi racun, Teungku meutuah. Imam Syafi'i Muhammad bin Idris rahimahullahu taala, ureuëng syiek lôn Imam Syafi'i sampai jiborgol ngon ranté, gaki jiranté, lagée keujadian masa darurat. Jihu rata jalan Imam Syafi'i ditudoh Syiah. Watée nyan dalam keurajeuen Harun Ar-Rasyid, keunong tuduhan Imam Syafi'i, Teungku meutuah, coba bayangkan, tetapi han geugeusé kepada prinsip apa yang diajarkan oleh Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hai gurée-gurée lôn, oh hai tokoh-tokoh agama, marilah kita ambil cerminan kepada ulama-ulama terdahulu yang memang teguh pada pendirian mereka demi menjadi cermin bagi generasi-generasi Islam yang akan datang. Supaya apa? Mendapatkan keselamatan baik dunia maupun akhirat. Nyoe nyang peureulée peugah ureuëng syiek lôn. Rayeuk that tantangan. Geutanyoe nyang tokoh-tokoh agama nyoe, Teungku meutuah, eunteuk akan lahé neupeugah lé Rasulullah, neupeugah lé para sahabat, tokoh-tokoh ulama sufi, apa yang mereka ungkapkan, singoh akan lahé tipe-tipe ulama su', at-tana'umu bid dunya, wa tawassul ilal jah, wal manzilati inda ahliha. Nyang meunan kalimat lam kitab, Teungku meutuah. Singoh akan lahé, Teungku meutuah. Lahé akhé jameun, pajan cit neukalon keudroe. Mudah-mudahan geutanyoe bandum nyoe dengan ajang pemilu, watée takalon ulama-ulama geutanyoe hari ini ka geupasang badan, arti jih untuk terjun kepada dunia politik, kita jangan menyalahkan mereka. Karena pakon? Geutanyoe beugét até. Ilôn nyang sabe-sabe teuingat lôn uroe malam, yaitu kepada ulama geutanyoe di Cot Trueng. Ha? Abu Cot Trueng. Dua boh ka statement nyang neukeuluarkan lé beliau, lôn leungoe jantong lôn. Artinya apa? Lôn brat lôn turi beliau nyan, ureuëng syiek lôn. Anda boleh percaya atau tidak, itu terserah. Mantong masa-masa udeb Allahyarham Abu Tu di Blang Beuladeh, sering diceritakan kehebatan beliau. Ha? IQ beliau. Bahkan ada sidroe gurée nyang cukup saleh neupeugah bak lôn, ada semacam laduni beliau, ureuëng syiek lôn, ileumé. Nyan teuh neuneuk peugah huköm, Teungku meutuah, iya keu Allah. Ayah Cot Trueng, Abu ju nyan ka setingkat Abu. Lôn setuju, Teungku. Ka jih beuhati-hati that beliau nyan, teuh keuneuk peugah huköm agama hana geucok manfaat keudroe. Bék sang-sang gobnyan teuh geupeugah nyan yaitu untuk populer, tidak. Nyan ureuëng paleng iya keu Allah, ulama iya keu Allah. Abu di Cot Trueng. Walaupun na abu-abu laén uroe nyoe nyang ka cenderung keunan, bék cit tanyoe. Talakée bak Allah Subhanahu wa Taala, alim ulama teutap alim ulama. Nyan inan mantong dia tamat. Ho nyang geujak, ho nyang geutamong, igoe nyan ho nyang geuék, geutanyoe ulama teutap ulama. Meunan mantong. Oh, ilôn hai ku ikot, sayang lôn singoh tercemar jatuhnya marwah ulama, itu terserah dan urusan anda pribadi. Cuma nyang bék neukoar-koar sampai neujak keluarkan cacian nyan item Jakarta bak neupatéh lôn. Nyang ipreh-preh lé awaknyan uroe nyoe ialah ineuk peugét, peue kheun jih, ineuk adu domba antara rakyat kaum muslimin Aceh dengan ulama. Bijah melalui ajang partai, item Jakarta berhasil. Nyan singoh hana peue hireuen Teungku meutuah, neupatéh, neu-eu untuk ukeue nyoe lôn peugah. Nyoe si dicipta lé nyan. Jinoe meunyoe neubeudôh droe neujak lakée ju bak Jakarta, neupi lôn peugét partai, peugét ju, peugét ju. Péng na. Hai, hana empat cok péng-péng peugét. Untuk yue paké, yue meulhö. Maka jih sabe lôn ingatkan kepada bansa lôn, dak jeuet bék tameukab. Ilôn nyang hai that kuteumike nyoe beudeungoe seluruh Aceh. Na oknum-oknum ciret, ipakée keupiah cit. Ipeuteubiet statement jih peue ipeugah. Nyoe meunyoe hana neudong blah noe kali nyoe berarti droeneuh hana neudukung ulama. Neujak lam pageue jak lé keudeh. Keupeue nyang peukayét-peukayét? Geutanyoe ulama lam jantong até teuh tapasoe. Nyoe meunyoe hana tadong blah na, man blah deh hana tadong na cit ulama, hana tadukung ulama jih. Bék neujak peubicah lé Aceh, Aceh nyoe bék lé neupeubicah. Aceh apabila ka seb meukotak-kotak Teungku meutuah, singoh kon ngon gob tameupake sabe bansa teuh paté. Sabe bansa teugoi prok-prok jaroe ngon pake bansa geutanyoe. Bék neuteubiet statement nyang pungo-pungo. Walaupun na ulama berbeda partai uroe nyoe gohlom geumeupake ulama Aceh. Saya tahu itu. Hana geumeupake, hana geumeulhö. Tanyoe nyang jeuet keu cucut, jeuet keu tim ses, keupeue tiep peubrok-peubrok ulama. Apeugah hana dong blah noe hana dukung ulama. Beutadukung kah keunan? Nyang hana ipiléh gob, ka hana keudeh pun nyang paksa-paksa droe. Sampai neujak peuteubiet-teubiet statement pungo keu nyan. Nyan pike beu. Sabe-sabe keudroe tanyoe. Bék sampai ureuëng Aceh enteuk ka hana lé meunaruh hormat kepada alim ulama. Ini yang kita khawatirkan, nauzubillah. Ha? Hana teupat lé teuntang huköm nyang kheun lé bak ulama ngon dua. Maka apabila nyan ka teujadi, ka keuneuk neupreh laju, ittakhadzan nasu ru'usan juhala. Akan lahé teuk ureuëng-ureuëng jahé nyang teumpat talakée peunutoh huköm teungoh. Nyang teujadi peue, fa adallu wa adallu. Sesat dan menyesatkan, nyoe kheueh nyang teujadi apabila geutanyoe ka jiôh ngon alim ulama. Maka harapan geutanyoe, nyoe ban bandum geutanyoe saban, meusaban-saban taseumiki untuk kesejahteraan Aceh. Aceh meulimpah ruah harta. Nyoe demikian ukeue nyoe, syedara lôn bansigom Aceh, lôn tuan ingatkan. Apabila singoh na terjadi konser perayaan A, perayaan B, apapun yang dirayakan, konser musik itu tolong diindahkan. Jangan pernah ada di Aceh. Tolong hormati agama kami di Aceh. Bék dengan ajang droeneuh, dengan kegiatan droeneuh, nyoe niat cemarkan nama baik Aceh, bék. Di kamoe Aceh hana peureulée bala keunoe. Jadi droeneuh meunyoe neuneuk peugöt konser, inian peulon musik deh. Tipak alat musik di dalam pageue, peugöt aju panggong ubé raya, undang gurée-gurée dayah, yue zikir keunan. Oh, hana neubi péng ka hana yue deh. Yang penting acara harus bernuansakan Islam itu di Aceh, bukan musik ngon musik. Nyan nicamkan nyoe. Bék meukai goyang gob baju tanyoe teugeurihing-geurihing, bi tanyoe piak teupu bangsa. Tai kai tipu musik, konser nyan awai neuk tanyoe teuka na. Tolong diindahkan. Supaya apabila sama-sama geutanyoe pikirkan tentang nasib Aceh, maka alhamdulillah ureuëng syiek lôn, nyoe keuh akan geutanyoe dapati kesejahteraan yang merata kepada rakyat. Ureuëng syiek meutuah ayah yang berbahagia, sayangi ulama, karena ulama-ulama yang ikhlas dan jujur, yang menjadi ulama akhirat, mereka singoh di Yaumil Mahsyar di bawah payung Muaz bin Jabal. Yang terakhir lôn peugah bacut ureuëng syiek lôn, syuhada-syuhada. Nyoe singoh banmandum di bawah payung Saidina Hamzah bin Abdul Muttalib, Sayyidul Syuhada. Inilah panglimanya syuhada yang singoh akan neupreh geutanyoe ureuëng syiek meutuah ayah yang berbahagia. Tanyoe bandum yang syahid-syahid bak mideuen prang, bak tapeutheun agama, singoh akan bernaung di bawah payungnya Saidina Hamzah bin Abdul Muttalib, sang Sayyidus Syuhada, panglimanya syuhada ureuëng syiek lôn. Maka apabila syahid geutanyoe bak mideuen prang han geubi kheun maté, nyan beuniingat tapi ureuëng syahid han geubi kheun maté, karena dalam hadis sesungguhnya mereka itu hidup di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika keunong aneuëk beudé teungku, reubah tuboh geutanyoe. Allah neupeurintahkan kepada malaikat budiadari untuk menjemput ruh sang syuhada tersebut. Gohlom reubah tuboh nyoe menyentuh dengan tanoh, ruh ka awai dipeuduek ke hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Peue neukheun lé Allah, "Wahai hamba lôn, gata bak uroe nyoe tercatat sebagai syuhada, yaitu membela agama lôn, kembali dalam keadaan tersenyum, yang berlimpahan nikmat nyang ka lheueh lôn keubah keu gata. Lôn tanyong bak gata," geutanyong lé Allah, "Apa yang engkau inginkan sekarang?" Peue neukheun lé ruh syuhada, "Ya Allah, neupeuudeb lôn siat teuk, ya Allah, neupeuudeb lôn siat teuk." Geutanyong lé Allah, "Untuk apa? Peue kureueng nikmat sebagai imbalan jasa gata berjuang di jalan Allah? Peue kureueng nyang ka lheueh lôn seudia?" "Kon, ya Allah, indah dan cukup nikmat lôn rasakan ketika aneuëk beudé jipo keunong tuboh lôn, nikmat yang luar biasa. Lôn jipangku lé budiadari, saya ingin merasakannya kembali, ya Allah. Neupeumaté lôn, ya Allah. Óh lheueh lôn berjuang lom, maté lom, neupeuudeb lom, berjuang lom." Demikianlah pengakuan sang syuhada di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ureuëng syiek lôn, beuberbangga até geutanyoe nyang syuhada-syuhada ikhlas até neuberjuang bak jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka setiap dalam kehidupan semuanya dimintakan pertanggungjawaban di hadapan Allah, termasuk apa yang kita kerjakan hari ini. "Inna sama'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula." Setiap apa yang terlintas daripada inna sama'a, daripada pendengar, wal basara, daripada penglihatan, wal fuada, daripada hati kamu, kullu ulaika kana anhu mas'ula, semua akan dimintakan pertanggungjawaban kelak di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Demikian pun, uroe nyoe sempat geutanyoe menumpuk-numpuk harta nyang kon atra geutanyoe, kembalikan kepada pemiliknya. Karena sesungguhnya harta akan geutanyong lé Allah ateueh dua pertanyaan, "Min aina iktasabahu wa fima anfaqahu?" Dari mana engkau dapatkan harta itu dan ke mana engkau belanjakan? Mudah-mudahan lam harta geutanyoe hana menyangkut ngon atra bansa Aceh, hana menyangkut dengan atra inong janda, ngon atra aneuëk yatim, ngon hubungan teuntara-teuntara, mantan kombatan GAM, hana rôh bak harta geutanyoe. Karena pakon? Nabi Allah Isa, ureuëng syiek lôn, mukjizat neubi lé Allah itu jeuet peuudeb ureuëng maté. Suatu ketika melintaslah pada saboh jrat, neupeuudeb saboh jrat, neupeuudeb jasad ureuëng nyang ka maté 70 thon keumeutuah. Neupeugah lé Nabi Allah Isa bak neupeusaksi bak kafé bahwa dubnan keuh kuasa daripada Allah Subhanahu wa Taala. Beudôh, wahai hamba Allah nyang na lam kubu nyoe. Reutak tanoh, geuteubiet hamba Allah. Geutanyong lé Nabi Isa, "Assalamualaikum, Teungku." "Waalaikumsalam, wahai Nabi Allah. Lôn tanyong bak droeneuh, dub na treb ka meuninggai droeneuh?" "Lôn bacut kureueng ka meuninggai 70 thon, Teungku." "70 thon. Apa yang engkau rasakan di alam barzakh?" Geujaweueb lé gobnyan, "Tiep malam, tiep uroe keunong peuleut saja droe." Geupoh. Bukankah anda termasuk ahli ibadah? Bukankah termasuk dia itu, gata ureuëng nyang meuseudeukah di jalan Allah? Termasuk gata ureuëng nyang peugét hubungan silaturahmi cukup gét? Pakon cit gata keunong siksa di alam barzakh? Neujaweueb lé gobnyan, "Teungku, lôn memang ahli ibadah. Dumpeue ibadah na lôn keureujakan, termasuk tahajud malam lôn keureujakan. Lôn keureuja sibagoe peusapat-sapat kayée lam glé peutreun jok bak mandor kayée, nyan tugaih lôn. Jadi na lôn ba makanan keudeh lam glé watée lôn koh-koh kayée. Watée lôn puwoe kayée sikhan rauh, meurasa na tuleueng eungkot meukumat lam ceulah-ceulah igoe lôn. Han meurasa babah, adak tapiek rukok han meurasa, Teungku. Maka lôn peutreun lah kayée gob nyoe, kayée peusanan gob lôn peutreun. Lôn cutit bék ôk ubé jeuet keu tacungké igoe, lôn cungké lah ubé ôk nyan. Nyang keu ngon gara-gara ngon cungké igoe nyan keunong peuleuet lôn hana piôh-piôh ipat, meunyoe gohlom geupeumeu'ah lé Po. Nyang ban brat, Teungku meutuwah, tapeusapat hareuta gob nyan, neuingat. Neuingat nyan. Apalagi nyang ka meulimpah ruah atra gob, pajan tapulang nyan. Siap-siaplah di alam barzakh, Teungku meutuwah. Nyoe akhirat nyang kita ceritakan. Bék samakan ngon donya. Donya serba tidak bisa dipercaya, Teungku. Apalagi hukum di negara geutanyoe uroe nyoe, Negara Kesatuan Republik Indonesia, hukum seolah-olah bisa request. Ka lagée ureuëng peusan donat, lagée ureuëng peusan mi peunthiek keudeh. Ha? Itu berada di pihak penguasa. Mereka yang menginginkan, "Oh, si A itu, tolong buatkan kasus." Lam minét jih peugah kasus nyoe. Nyan neukalon Isambo dari hukuman mati. Memang lelang besar-besaran nunggu, bazar. Ha? MA, Mahkamah Konstitusi. Mahkamah Agung, bék konstitusi, ka salah lom tu. Ha? Di Mahkamah Agung itu sedang ada bazar. Promo, promo mengurangi, peukheun masa tahanan. Padahai droe ku nyang teuingat ku bazar-bazar HP nunggu. Promo, promo HP nyang na teuingat droe ku nyan pi nyang na teuingat lôn kalon ipeuduek balon bak G2 Sel di Bireuen. Ha, nyan na promo-promo HP, bazar HP. Nyoe uroe nyoe bazar hukum. Hana pat lé tamat, hana pat lé tamat. Hilang kepercayaan rakyat terhadap penegak-penegak hukum yang berada di negara Republik Indonesia. Dengan kasus-kasus yang lagée nyoe, seolah-olah apa? Mereka yang mempunyai jabatan, uang mereka banyak, mereka punya kekuatan, mereka punya anggota, seolah-olah mereka bisa berbuat semau mereka. Neukalon Panji Gumilang. Nyan meunyoe teukeudi kon kareuna péng, Teungku, ka jameun ka itampa lé ureuëng-ureuëng rayeuk nyan. Ka na droe piôh awak rayeuk. Makanya aman-aman saja. Yang kita khawatirkan ureuëng syiek lôn, ilôn nyang bék keunoe u Aceh. Asai ka ipeugét keunoe u Aceh, leubeh-leubeh menyangkut dengan akidah umat, apalagi lagée peraturan ataupun syiar-syiar nyang geupeuudeb lé Panji Gumilang mandum bertentangan dengan Islam. Meunyoe nyan keujadian di Aceh, neujeuet teut. Nyoe peureulée peugah ureuëng syiek, sama-sama lah kita menjaga untuk kesejahteraan rakyat, dan apabila memang geutanyoe na harta-harta untuk kita kembalikan kepada pemiliknya, agar ketika trok bak masa, "Innahu may ya'ti rabbahu mujriman fa inna lahu jahannam," tawoe bak Allah béklah dengan karena tapuwoe desya, desya.